1980 pen 1988 aningkan tarabasa la pen phuluni along KYF kibiahut ke claim kachipaduk atumaphan KYF tiripi amai pen karchopon aprang prang nang ke ja atumaphan chema thapon vek nangji anso se kapoprang dun thubom ji aphan pinini phai ingkoi ranar kep jak hongpo achiklo surihinira ingkoi ra ke thomarni phuluni constituency ke parlo borsing rong hang pathu asai hemalong nonangke leji KYF sertalin arani ke chor amen pen phuluni lapen tarabasa along KYF kibi pona hut ke claim kachipiduk dun atum anaphan karcho lapen kachikimo asai kedeng pon bangso ajai megalong mai phu chandra singh kropen mai chepahem phu ponsi mai chengpon bangso mai along aluhiaman pen kachitong dun tiripi mai kong chunbang bidya singh rongpi EM Sarjarong Par MLA Dor Singh Ronghang EM Kambura Kiling Lapen Phuluni along Jutang Jubat Kaching Honatum An Chitong Dunsi Arni Pipon Bangso Amay along Ingdeng Trok Tarabasa along Kibi Lapen Ingdeng Krepli Phuluni along Kibi along Kachipiduk Atumaphan Total 180 Abang Phu Atumaphan Mate ke claim Kachipiduk Dun Atumaphan Karcho Asai Mate Kachikimo Angdeng Dengpon Lapen non long trok la son karcho amai peman pon lang puta KYF mai phuben pachini pon phuluni pen bidor sing terang Karbi Anglong news channel song tiria mai min ke deng pon Karbi risim sorong aje ke bangji surini reng kore planning kan ke ningkan bokep nang chokpo sertalin karcho ka talon aso sertalin karcho ka talon ponji pan kachisik pon asai ang deng ason lo resipini dak ni litum phuluni la pen tarabasa long ke padopon farukre sir kebra trogner kep la pen farukre sir kebra trogner kebra ner kep 1988 trog ang deng la pen ke krip ang deng Karbi risim sorong aje hala bangso hut ke claim ke cepaduk atumaphan non ke do ana tumaphan karcho lapen alna mani plangtang atumaphan ka chikimopon pini lada kadok be bang paru sira sari kurian abang pu bang piepan nilitum archo ponong lo chikimopon nong lo nilitum kamat hapon lahelo tirema e hin pen 1974 ningkan akai roing hi lapen alang lijirpu jirpiatum Dasemet pet Jonas Singh Terang Kunsi Timong Lawrence Teron Hon Singh Rongpi Men Singh Rongpi alang litum akabor I pensi Karbi risurum surong jam hanang teklo lapen Karbi Cultural Society dame am hanang teklo salang litum se am hanang pate the puasan tang pute pini Karbi akhe tum ka chingrum isia chatai tum chelong le ja porlo salang litum kabori pena jok pini Karbi akhe ningkana sek ningkana jang pen elong wera di militum kache pamai ponlong kachingrum ponlong kache thek ponlong isi awar sai long ponlo salang litum apan momo sita itu makai purki mo paralong bangke kaita seramek pensi litum tok pon manji aso pen na thapon sini bang so sai deng deng ponlo lapen isi bang ala long teman sini lo ke bangji harus suruh ini reng kore planning kana bangke ningkan bokep ke chokpo se arli lalor menitum kado babe ni nerkep ani dim talon ponji lapen peneng labang sonon ke bangji labang sorong aja ke talon ponji bangke arni lar ponjerason labangke arkoye ciklo kre hini pen kris sirkepan sido ponji athie bangke dak ilitum bharot adet angkang pia masih isi general election la Februari cuklang wong guru modak ke bang yang ringdo sia ke siksak lain itu tek ponlong si ni litum bangke arkoye ciklo ponji tik ponlo pen labangso arong aje hot ni litum Indian na presiden apansa luhi sarpi ni tum chang pon lo penon ani litum 80% angge green signal ni long pon lo pen wangvek po sini ji thedang pasila bangso non angke lebom la sertalin karcho ka talon pon pensi Karbi akhe ajutang ajubat aporoma putri ani rokoma pindeng sumpot pirithia chatai long andim plong ke chelong dun je phan isi angdeng ason sini tum deng pon la hala Kinang soda berta nonamat Karbi Anglong news channel along akimi pherang kinangji Dipu Bokajan Dua Barguri
Dongka, Vothat Langso, Hamren, Khanduli Border, Umlangpher, Umpanai, Dongmukak, Humri Ignon Thare, Gulab Singh Inghi, Technical and Editor, Karbi Anglong News Channel, Mobile number 60025122305. Hauraghat Tiniali Mirdo Pathar Alongta, Gari Motor Ajang Thu Joy Kepen Longpon. Pininipai Inko Runner Kep Howar Kihat, Towar Krong Thom Kachetok Parchet, Mirdo Pathar Along India Oil Mati Chowdhury Brothers Pu Amen NC, Gari Motor Kevek Atumaphan Joy Ke Avarsai Dopon Po. Ate Puluni Pen Hauraghat Tiniali Adak, Gari Ajang Thu Ketai Kisungajok, Non Pen Ke Joy Kepen Longpon Po. Non Agos Mati Pai Pai Achiklopen, Konta Inkoi Raplian, Longpon Po Puta Pachinipon. Bolong Koma Jipen Bidor Singh Terang, Karbi Anglong News Channel. होता है उससे 500 मीटर के बाद लेफ्ट साइड में पेट्रोल पंप है। ये 1 अगस्त से 24 आवर हम लोग सर्विस लेंगे और यहाँ में अभी नॉर्मल पेट्रोल नॉर्मल डीजल स्टार्ट हो गया है और आप लोग यहाँ पे तेल के लिए आइए। हमारा रेल सर्विस आप लोग को देगा। मैक्सिमम स्टाफ यहाँ के लोकल आदमी को लेडीज़ लोग को यहाँ पर रखा है, रेल सर्विस देंगे। ASCC Ratchari Asong Ahinpen Longle Pata Kasela Maputak Perangkia Mai Kangi Pon. Nijang Karbi Anglong ke Parlo Kopili Constituency Arlo Kiruni Pelangpi KCC Mai Puahem ASCC Asong Ahinpen Perangkia Mai ke Papon. ASCC Ratchari Asong Ahinpen Longle Pelang Aputak Pata Ador Kepebat Aputak ASCC Asong Japo Sarsing Ingling Joint Secretary ASCC Central Committee Lapen Ram Singh Ronghang XEM ASCC Central Committee Integrated Circuits West Karbi Anglong Lapen Chandra Singh Dera President Kopili Constituency Committee Atum Ahinpen Pinijak Hongachiklo Nipai Inkoiranar Keparni Kiruni Pelang Pielong Perangkia Maikangi Po Nang Koke Kedamtang Achiklo Nipai Inkoirapo Surihinira Inkoira Ketomarni Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department Atumpen Notification Kepeklang Pon Atenki Non Kivangchi Arni Pen Ko Ansi Longle Amidu Radatumpen Sorkara Phan Kitu Ponangchi Aputak Ningke Podamde Mate Kakam Kedun Alamte Perangkia Chotai Pen Chipaklang Pon Kiruni Pen Kam Singdera Karbi Anglong News Channel. West Karbi Anglong District Committee Yasemeni Tuma District In Charge Sakehai EM Barim Roha Sanghu Technical District Committee member ke Hai Pusandro Singdera Sanghu Sejak semet piniri tum Perangkia Mai ke Paponan Kogalam Thi Bangke Lalo Je Pining Aningkan 2023 Aningkan June Chiklo Taring Koira Po Karbi Anglong Autonomous Council Hin Pen Land Revenue Fixation Committee Hin Pen Jasemet Longlea menu ador kapap bat Hei Hui Putak Si Piniri tum Ezisia Songa Hin Pen Ningkang Samse Chepe Klangsi Piniri tum Labang So Perangkia Mai Paponilo La sini tu people sini kan samsai ma bangela hello je non la bangso Karbi Anglong Autonomous Council pen kapang dak pon akimi la bangso land revenue ma la bangso longle pata ke longle kan situ premium ka joma nai balang litum ka cheperai la dak bangke nilitum ke theglong bang ki du ke la gara tum ke la so tenge piune la si koson si piune ma dak government to value thik ponlo jase me town area pulutang te commercial land bangela tum lak ke par bigha Lason se ador ki thik pon second class long le bange 9 lakhs la pen ke third class bange 8 lakhs lason se lang itum long le value ador bange thik pon lo la pen ke jasemet industry area agriculture area tami 7 lakhs pen ke 5 lakhs homestead lai bange 8 lakhs lason se lang itum hin pen thik pon lo la si la so long a premium alang itum hin pen ki thik pon bange residential purpose plotang te 20% premium pini la long le settlement aphan si 10 lakh solong yung si 20% premium pelutang te a premium debt si lakh ni le rokpo si la lakh ni atang ka council long joma dera piti ke long le chiri si apota ili tu mamuni tum long le deji la si la bangke ili tu mak he pham taun nang dodunri Karbi tum ke taun long do de der ka erno ipu a polisi lo la bangke pusuni tu ma hin pen jong tum la si details ke puli tu district in charge dulo ke hai rohan sang alang limu pa place bonana Sita daga koni tum ye thek thulong ili tum rada phan town area pen ki phlungji puja semna na BJP government tum a bidikang lim pen ki claim pon ki thik pon long le a revenue la henlo
je ciri si penalang lituma so revenue in town areas ki thik pon ganon town area blo the west Karbi Anglong ganon jiri kindeng jengkha lapen ke umla pher hamren dongka mukam boy khalang so long thok town area do west Karbi Anglong der lasi daga bangke ciri si pen ning kan si along le revenue si pharu krehini second class tum bangke suri si lapen third class bangke pharunar kep lason se alang litum hin pen thik pon lo lasi kidu kela gara tum ilitum ga phang town ki thik tang adim bela town longe du dam lok lason kali ilitum rong rup chukim lo la sohawar si town ang declare dun lok ala mage pulute ilitum nom mane phari si do tu koson si aningkan wang ilitum suri pho chiri si longle a revinu kitu po lasi la bangke town area pen ilitum kidu kela Karbi rad Congress Ratchari Asongatum agitation ajay me kedeng pon. Nijang Karbi Anglong ke parlo lakhatroksi Kopili constituency arlo Khiruni ahithialong pini Congress Ratchari Asongatum pen hormu hortar adorkeso aphuta kachesong kapedo pon. Labangso kachesong ajay me kedeng pon along kachetong dun Nijang Karbi Anglong Congress in charge lapen APCC General Secretary Aburpa Kumar Bhattacharya Nijang Karbi Anglong Congress Amai Phu Singh Teron, Dun Mai Phu Bijoy Teron, Mohila Congress Committee Amai Phi Kareng Phangchupi, Youth Congress Amai Phu, Agostining Hi, Lapen Penang An Congress Asongja Po Asongja Piatum Chetong Dunsi, Ing Samjin Pen Kachisong Ajay Mek Dengpon. Lapen non Kevangji 2024 MP election, Congress A Party Sarkar Kachari Pon Long Chiaphan, Rat Athengno BJP tum ke claim ke chokche alam the than pajirmi pon. Lapen Manipura long chiklo John Thom so selo kacharvo. MP Modi kopi athesi cheklang dam high headed loputa. Congress asong pen karju padupon. Lasi BJP ke chokche lo pusi Rat Athengno ningche pon. Nona por BJP sarkaratum hormu hortar ador kapebat lapen CGST kepebat lo. Asorkar rat atumaphan kapamanghu asaisi deng ponrong puta rat athengno ningche pon. Khiruni pen kam singdera Karbi Anglong News Channel. Committee itimode sarikhon block congress juriote ami karjosi grohon korisu prothomate itimode joakali amar dongka mokam weli bojarot ami eto সম্পন্ন kora hoise aru aji দ্বিতীয় দিন hoise amar Khiruni weekly marketot ami সম্পন্ন korisu aji tar piso oha kali ami hamren ambinong weekly marketot oha kali karjosi hobo tar pisot memorandum amar DC mohodoy আমি মেমোর নাম সাবমিট করিম স্মাক ফটো দিম আৰু তাৰ পিছত 1 তাৰিখে বৈঠালাংছ উইকলি মাৰ্কেট আমি এই কাৰ্যসূচী কৰিম Tung AP Choran Abuha Akulat Kang Pupon Nijang Karbi Anglong ke parlo Kopili constituency arlo Khiruni to war krong thom kachetokalong Tung AP Choran Abuha Akulat Kang Pupon Pini jak hongpo chiklo ni phai inkoiranar keparni Tung AP Choran Abuha Akulat ing Pupon. Nona kai Karbi akhaya tung tami non ke pinang an hajat asai along pusitami kapaprang dun ason klang bom tanglo. Kai jong si paprang dun nang ji pulote hajat asai ke claim pon along tami katherak avedet nang ji. Isi berta keme kapachini Khiruni Daily Bazar along banghini anim sopi manaiti mungpi lapen also nati mungpi atum Nijang Karbi Anglong Khiruni Towar krong thom ahithialong tung AP Choran Abuha Aputhak Bangso Akulat Pini Karbi Anglong Autonomous Council Irrigation Board Chairman Dhon Singh Dera Arideng Pensi ing Pupon Tanglo Kulat ahem pupen kapachini pon labangso Akulat along ason kecho ahormu long pon jiputa pachini pon Khiruni pen kam Singh Dera Karbi Anglong News Channel Kulat TV ke da Khiruni tiniali auto stena backside sibilo jengkha keda matawar along tung AP Choran Abuha labangso nang lituma kulat nang kupipeson long je labangso kulat long kelalo an kecho our sai long ji lapen hana amukhala bangke book phakok biok momos chow la juice sa pini de long pon po paratha nang li kupilo kujina ka rada tu kan hela nang pini la masuk kulari kupono la nang ni kupilo ni ki ni
lebang so kulat long mane rada tum hanta chuning rilo ke bang pen customer sa may bang pen itu nili tuma phanang support don pen an so se ang sona ke rong don mate nang thane pare don ba nang cho pen ani chupang sam pen ke bang ji phansi chuning rilo